Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, añár Rohingya Scholar group or báiyain beggúnor motor fútte salam. Mui yián tó dunda asé, añára Rohingyar history tuli diyum. Añára Rohingya hoódde nam yián hontú aiccé, hoñtte aiccé, hon zagattú uri aiccé. Te bout báiyainottún bout dhilla care goródde táibo. Bout group or mazé fúna zar, Rohingya hoódde íba hontú aiccé, hoi faribá né? Te zetará fori zane hítara buzibó. Ze group or mazé discuss gorér hínor babote Rohingya hoódde íba hontú aiccé, Rohingyar nam. Te zetará Borma fori zano, hítara yián zodi fura saf foro buli hoilé, Rohingyar history, Rohingya hoódde nam yián hontú aiccíl. Te Rohingyar nam or mazé bout dhilla ói aiccé uwá. Last or mazé Rohingya hoiyére aiccé de, Rohang, Rucong, Rahman, endilla hoi ar de asé hokkán namottún bodoli aiti aiti de asé. Last or mazé ya Rohingya buli hoi aiccé de riya. Te Rohingya buli hoi nam aiccé de yián de añára bout zone bout dhilla gorí ar de asé loi. Te ek lombor ói aiccé de, Rahamottú ói aiccé de uwá. Raham goró, Raham goró hoódde híntu ói aiccé. Mogor de asé añára zat híba, Rohingya hoódde zat híba. Arkanor mazé aiccí de de asé Islam, duniyar mazé no aibar age lóti añára héçe así. Arkanor mazé así. Te Islam Arkanor mazé aái baade añára Islam mani loiyí de riya. Kiyá duniyar agagura age honó Islam no accíl. Toi Arkanor mazé aite aite ekka deri ói giyé goi. Toi deri hísabe añára Islam hon lumiyottún añára Islam lekan goijjí riya, Islam mani loiyí. History mazé hín asé uwá. Añára Rohingyar history mazé asé. Te añára Rohingyar history yián oinno koumiyot zane. Zanilé yó añáráre de asé Arkanottún alok gorí felaibálla buli ar uwá. Te Rohingya híyan ítara mani no lodde. Rohingya zodi mani lo buli hoilé de asé añáráre miras diya foribó. Thaiyanda buli mani lowa foribó. Te Thaiyanda buli mani loilé de asé hítarar hodún, Buddhistor hodún báfa sinta, mui yián tó hoddin agottú hoilum bálla, añárar Musolman de asé fuain suain beci biya, Rohingya ókkole beci deri bosór tákile buli hoilé, zendilla Afganistanore Musolman country buli hoi bana felaiyé, Indonesiare Musolman country hoi bana felaiyé. Te hín ei Bormar de asé ze Buddhist asónyok asé, ma baba fuain, hítarar dilor mazé goli giyé uwá. Te híyanolla buli añára Rohingya buli ar mani loi no farer. Te Rohingya hoódde íba hontú aiccé, ki nam, asóle añára ki manúic accílam. History mazé de añára asóle hoódde íba Ariyang. Ariyangottún añára Musolman mani loiyí de. Ariyan hoódde hín de asé, Ariyan manúic hoódde hín age hodún de asé Hindu fuza goittó, ar hodún de asé Nakkur goittó, Nakkur mani jin fuza goittó de eriya. Te jin fuza goittó, Hindu fuza goittó, híntu añára Musolman ói aiccí de. Te hín añárattú mani lowa foribó, añára honó Musolman héçe, o agottú lóti asmanottú Musolman añáráre híyan mala mari de no. Añára age ki zat accílam, history mazé hín asé, Ariyan Lumi hoóde, Ariyan Lumiyottú añára de asé sendari gorí aiccí de eriya, hín mani lowa foribó. Hín zodi mani no loi buli hoilé añára Rohingya mani loi no faijjum. Kiyólla history mazé ziyán asé, duniyar history, duniyar mazé hon ziyán Islam foidaic óiye, Saudi Arob, Saudi Arob hono hono bekkún Musolman accíl de no. Huzur aái baade bekkúnore Musolman banai de, ére Islamor history mazé adda asé de, huzuror nizor sasa adda Musolman no de, yián añára bekkúne zani. Te duniyar mazé hono edún Musolman óiye de hon, ek lomboror mazé Kiristan, dui lomboror mazé Islam. Te Islam, Buddhistottú Islam óiye de asé, Hinduttú Islam óiye de asé, Kiristanottú Islam óiye, héndilla héndilla duniyar agagura óiye de uwá. Te añára yó héndilla Arkanor mazé age Ariyan accílam, hodúne Hindu mainto, Hindu fuza goittó, hodúne Nakkur goittó, jin ókkol fuza goittó de eriya, nam mani jin. Añára Rohingya hotá hoilé jin, jin fori eriya. Te aijjó foijjonto héndilla asé, jin fuza goré de, héndilla Bormar mazé yó asé, Indonesiar mazé beci asé, jin fuza goré de eri. Te ítara añára yó héndilla accílam, héndilla híntu na añára age Arobor kunde ókkol besa kina goré de manúic ókkol aái baade Arkanor mazé, héçe Yambi mazé, Yambi ziyán hoó yíanor mazé jaáñs báñgi giyé goi, e jaáñs báñgi giyé de hítara héçe táa giyé goi. Kintu héçe ar manúic ókkol biya goijjé, biya gorí baade añáráre musolman banai diyé. Añárar Rohingyar history mazé héndilla. Toi bout zone bout dilla, Rohingya hoóde ín hontú aiccé, Rohingyar nam assá hontú aiccé héndilla hoódde fúnor. Bout zone fúnor, ehóno solodde asé uggúa guruf mazé. Toi mui guruf íbar mazé lamai no diyaré history, íbar mazé lamai diyóm de. Toi foriyaré kessú buzí faribá, añárar Rohingya hoóde íba hontún aiccé, Rohingyar nam yián. Toi history yián zodi foro buli hoilé, buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.